Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching enggau Iban sehari tu hari dua, 3 hari bulan 11 begulai enggau aku Monica Gary. Sarawak cakah nentuka hak rayat ngagai tanah hak milik Bumi Putra NCR di Tanke. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah dikena nyapai tuju tu perintah menua udah ngena cara ke baru nyukat tanah NCR ari tahun 2010 dikena ngenyampatka proses nyukat tanah ngambi nentuka orang ti bempu tanah NCR bisi ngembuan dokumen bempu tanah entara tanah ti betul serta enda dikeruga orang bukai. Inisiatif tu mungkur dua peringkat ianya peringkat keterubah ngukur perimeter ngau pewartaan bak baruh Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri nyadi Rizab Komunal Bumi Putra Betanam Betupi. Peringkat kedua ianya ngukur ngau cara lot ke orang siku-siku serta meri surat bempu tanah bak baruh Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri. Datuk Amar Awang Tengah mega madah ke program nyukat tu dekat majak digaga. Lalu agia belanja 40 juta ringgit disediaka tahun tu dikena berjalai ke pengawaknya, kelimpah ti nambah ke lebih 400 ikut pengerja pengawak upis tanah ngau survey ti nguna belanja 30 juta ringgit setahun. Kok ia hari mula dikena nyentuk ke dia tu kira 943,926 hektar tanah NCR udah disukat, lalu hari penyampau tu lebih 700,000 hektar udah diwarta ke. Ia maksud ke perkara tu maya pengerami nyerah ke surat bempu tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri ungkup Kampung Rantau Panjang Batu Kawah di Kuching. Bisi 206 surat bempu tanah diberi ke kampungnya. Kelimpah harinya ia megak minta orang ke diau berkampung tradisi ke bukai ti bedau disuka tanah ngambi nganjung peminta sidak nyukat tanah. Ketuai kampung ngau ketuai raban bangsa patut nganjung peminta ngambi pengawak nyukat kampung tradisi ulih digagak lalu surat bempu tanah ulih dikeluarkan. Nakak ke diatuk lebih 55,000 lot alai diau hari 360 buah kampung selampur Sarawak udah disukat. Hari semua tu bisi 50,517 lot udah dikeluarkan surat bempu tanah. Pengawak berpilih menua Sarawak dekat diatur nyemak udah boleh pemendar ari Komiti Pengawak Berpilih SPR. Sapit Kepala Menteri Tan Sri Datuk Amar Dr. James Jemut Masing madahka semina SPR TBC hak nentu ke cara tau ke Standard Operation Procedure ti dikena bak tempoh pandemik COVID-19 tu. Kok Tan Sri Datuk Amar Dr. James Jemut Masing, Perintah Menua dekat madam ke Dewan Undangan Negeri, lalu proses nangkan kenyak bakal berkimpiannya berpanggai ngau pemutus SPR. Kok ia pengawak berpilih menua patut diatur maya timpuh udah temu senutuk ngau perkara dalam perlembagaan. Kelimpah harinya Tan Sri Datuk Amar Dr. James jadi keranau pengarang berita di Kuching Megak, madah ke ia bisi pengharap gabungan Parti Sarawak dekat dipilih rakyat megai Perintah Menua Sarawak. We will be the next government, the next 5 years, the next government, the next 5 years, JPS. Perkara tu berindik ari maya bengkai inisiatif ti digagak Perintah Menua ti ngemerat ke pengelantang rakyat. Kelimpah harinya, Sapit Kepala Menteri Tan Sri Datuk Amar Dr. James Jemut Masing minta Institut Jurutera Malaysia IJM ngigak cara ti engkeman ngagak jalai ba atas tanah kerapa ti ngembuan kualiti di menua tu. Tu berduduk ari tanah kerapa bisi mungkur 60% menua tu ti nyadi pemar ngagak jalai ti bisi kualiti di menua tu. Nyak kebuah ia minta agensi kejuruteraan meri data ngau pelan arkitek ke tegap dikena nentuka jalai alun ulih digagak ngau spesifikasi ti betul serta engkeman. It is very difficult to build on it and that's why they are doing the research on it. Orang dari Semenanjung Malaysia tak dapat. They have no, they do not have much peat like ours. So they cannot build design road on peat. But Sarawak, yes. Tan Sri Datuk Amar Dr. James maksud ke perkara tu udah pengerami berjadi begunan International Engineering Centre di Kuching. Ketujuh tu Perintah Menua Megak ngagih ke belanja sejuta ringgit nyadi ke modal dikena ngepun ke pansia ari IJM-nya. Ia megak madah ke perintah dekat ngadakan fasiliti ti canggih ngagai institutnya nyemak pansia ti ngembuan kualiti ulih dipejalai ke. Jalai Jai ngau berlubang di Kampung Pangkalan Rejab Limbang di Sadang dekat diputar ke Ngau Jampat. Penolong Menteri Bertanam Bertupik Moden Tanah Adat Ngau Pemansang Kandang Menua, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, dekat penanggulnya diputar ke Ngau Jampat udah tendinga sebana ari orang ke diau di menuanya. Madahka pekara tu ngagai pengarang berita udah ti ngabas ngagai kampung nya, ku iya, kompeni luar ke bisi kaul udah diberi konsesi ngambi ngeripay jalai nya. Jalan menuju ke kampung ini agak rosak disebabkan oleh pembangunan yang ada di sekelilingnya dan mereka telah memberi jaminan sementara menunggu siapnya pembinaan projek-projek besar di sekeliling, jalan lopak-lopak akan ditampal dan akhirnya kita jangkakan pada pertengahan tahun hadapan kita akan memberi bitumen sepenuhnya. Kelimpah nya, iya mega meri agih belanja RM30,000 ba baruh projek mit menua pesisir kena ngemanahka baru Dewan Kampung nya kelimpah RM100,000 ba baruh projek transformasi menua pesisir taun siti tu ila dikena ngemanahka baru gelanggang futsal. YFM. Pengingat SESJ. Begulai enggau Ika Saiful, Karen Libau, Timothy, Joseph Teresa, Isna Nala, Albert Ben. Kena 4 hari bulan 11 2020, pukul 8 malam, peda ba Facebook Live YFM Iban. Betemu baru. Ka begambar ngena uniform istiadat Polis Diraja Malaysia begulai enggau diri sebilik. Nya pengingin ati ti kala disebut niang Konstabel Nicholas Ter Dadup Unggat ngagai indai iya Elizabeth Salang 3 hari sebedau iya ti bebadi nyawa ketegal bebadi bejalai alun hari Minggu tu tadi di Johor maya ti ngagai sebuah kerita ti dipechaya dibai orang ke bisi ngaga penyalah. Ku Elizabeth, niang nganjung mesej gambar ngena uniform lalu madahka diri bisi merambu deka kemisi pulai ke Sibu bulan 12 tu sereta nyimpan pengingin ati deka begambar enggau sida sebilik. Aku nguji ke baju tu, ku iya, ila maya kita cuti ila kita begambar magang ngena baju tu, ngena baju ngena baju tu gambar magang lah. Nya ku iya bunyi nya, tapi aku nadai nyaut WhatsApp iya aja deh. Nadai nyaut nama-nama. Sigi ati ku udah nak nyamai udah mantai ke baju nya laban 3 hari nya neh. Laban aku sigi jai asai sebedau iya nadai aku sigi 2 hari jai asai. Sebedau kejadian tu berlaku deh sigi ku udah bisi nemu asai ku enda ku nyamai ati. Baru nembuka latih konstabel bulan 5 tu tadi, Elizabeth madahka niang bisi ngirumka belanja ngagai sida udah ke nerima gaji keterubah iya. Niang siku orang ke endang nemu ngidupka diri lebuh iya ti nulak peminta ari indai iya bebelika barang ti diguna iya bepindah ngagai rumah siwa bedau lama ke udah. Kelimpah ari nya, aki niang Salang Kaya, 76 taun, madahka niang endang ngembuan pengerindu kenyau ari mit ba pengawa nyadi polis. Ku iya, niang bisi betelefon ninting hari sereta madahka pengawa matau iya sehari nya sebedau ti napi penusah ti ngujungka nyawa iya lesi. Chairman Gerija Methodist Iban di Sibu Jaya diperatika sabar enggau berita ti diterima iya nya. Kamu mau minta askar ataupun polis itu kerja, saya cakap. Memang tak ada komunis, tapi sekarang polis memang berbahaya. Dalam bandar sekarang ramai komunis. Dulu dalam hutan komunis. Tapi dia punya hati memang minat situ. Tak boleh lah kan. Tubuh niang ti patut diterebaika ngena bilun ari Kuching ke Sibu pukul 4 lemai, tang ketegal penanggul ujan ke bangat, penerebai nya dikinsil lalu dianjung ke Sibu nengah jalai darat. Tubuh niang datai ba rumah di Lorong 8 Sibu Jaya tengah malam tu tadi. Pengkebumian akan diadakan pada pagi hari Khamis nanti di Nirvana Sibu ni lah. Jadi untuk upacara pengkebumian nanti kita akan mengadakan dengan upacara pengkebumian rasmi. ACP Stanley ke datai ngabas sida sebiliknya udah nyuaka pemeri ari iya empu. Bagi menua Miri bisi potensi ke tinggi dikena ngayanka mayuh bengkah enggau penyelai main asal raban bansa Sarawak. Direktor Opis Penabur Sarawak Abdul Hadi Muhammad Yusof madahka RTM beambi ulih ba pekara tu ngayanka mayuh bengkah main asal ke nyelai ari raban bansa orang ulu. Ku iya, RTM ukai semina ngayanka main asal aja tang mega mandangka penyelai ari raban bansa Orang Ulu ti bisi sub-etnik ke chukup mayuh pengeraja main asal. Iya mansutka jaku tu maya program Malam Kebudayaan beserimbai enggau Joh Berameh at RTM di Koko Cabana Miri. Abdul Hadi madahka RTM mega muka peluang ke mayuh dikena ngayanka program bepelasarka main asal kelimpah palan dagang temuai di Sarawak. Nya kebuah gempung kerejasama entara raban bansa enggau ejensi ba peringkat perintah menua beguna amai ngambi sama ulih matak program ti bansa tu. Abdul Hadi kelimpah ari nya madahka maya betapi enggau Covid 19 sereta nitihka atur Standard Operation Procedure, SOP, RTM Sarawak ngena pelasar media rama ngambi sama bepedaka program Juh Berambeh at RTM. Program tu udah bulih sambut ke manah kelimpah ari program bemukun ti udah dipeda lebih 120,000 iku orang. Siku orang ke nepan bas patah kaki kanan enggau jari kiba udah bas di depan iya tebalit ba kandang endur Bukit Begunan Jalan Sri Aman Kuching lemai kemari. Nitihka penerang ari raban pengintu orang periman Pelilih Sri Aman, enam iku agi orang ke nepan bas nya besereta enggau deriba bas selamat lalu semina bisi bakal mimit. Bas nya ba pejalai ari Kuching nuju ngagai Sri Aman lalu penusah nya nyadi urung pukul 5 lalu lemai nya hari ujan. Iya ke bakal nya dianjung ngagai Sepital Sri Aman ngambika diperubat. Pun penusah nyadi agi dipansik. Berita nya tadi ngujungka Iban kitai ke pagi tu terus nyaga diri empu titihka SOP dikena nagang pengekai penyakit Covid 19. Enggau tu aku Monica Gary madahka diri mupuk dulu.